Još, da, sretno. Warte mal kurz, Mutter. Ivana i mama, ne? Ivana, ko te slika? Deda Jova te slika? Vidio sam video, ne? Deda Jova te slika. Mm. Pokaži mu šipak jedan. Gdje je Ivana? Gdje je Ivana? Gdje je tata? Tata! Kaki. Malo slično. Izgleda da kaki. Mm. Evo, vidi. A gdje ima ovo ovdje? Da. Špici. Kako je to? Tata kaže nešto da ti imaš špic ovdje. Pa nema veze. Šta ako imam špic? Mm. Štreke. Štrek ti hos. Evo deda te slika. Kaži dedo, čao. Čao Ćao. dedo. Ide deda da radi gel, mus patinen, malen. Gelfadinen. Gel patinen. Gelfadinen. Šalim, ne? Gel patinen.